Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv los kuv tsoom nkauj muam nraug nus Hmoob nyob rau saum huab cua. Yuav ua cas peb thiaj li khiav dim txoj kev pluag txoj kev txom nyem, peb thiaj tau ua lub neej mus rau lub neej tshiab, ua lub neej muaj nyiaj muaj txiaj, ua lub neej sov so xwm teb xwm chaw xwm lwm leej lwm tus. Kuv hais rau peb txhua txhua leej txhua tus tias yog tias peb tsis hloov pauv peb txoj kev xav, peb tsis hloov pauv peb lub hlwb, peb tsis hloov pauv peb lub laj lwm tswv yim, peb niaj hnub ua li peb niam peb txiv ua tam sim no, los yog peb pog peb yawg tom ntej lawv ua, peb niaj hnub ua liaj ua teb es tsis xav pom, tsis muaj lub zeem muag pom deb, tsis muaj txoj kev xav, tsis muaj lub siab tias yuav hloov pauv txoj kev ua, yuav ua lag ua luam los yuav ua li cas. Yog peb tsis hloov pauv, peb niaj hnub ua li qhov qub, ces peb yeej tsis tau ib yam tshiab hlo li. Yog tam sim no txog lub sij hawm uas peb yuav los hloov pauv peb txoj kev xav, peb lub hlwb, peb txoj kev ntseeg. Yog tias peb hloov pauv tsis tau, peb niaj hnub ua li qhov qub ces peb tsuas lees tau, lees txais tau qhov qub. Peb yuav txhim kho tsis tau peb lub neej, peb lub neej yuav tsis vam meej mus lawm yav tom ntej. Peb Hmoob lub neej yuav poob qab, caum tsis cuag luag teb luag chaw, luag lwm leej lwm tus, luag lwm haiv neeg. Yog li tam sim no peb yuav tsum hloov pauv peb txoj hauj lwm uas peb ib txwm ua, peb txoj kev xav peb ib txwm xav twb pab tsis tau peb lawm. Yog li hnub no peb cia li los hloov pauv peb txoj kev xav, peb txoj kev ntseeg. Vim tias peb txoj kev xav thiab peb txoj kev ntseeg yav tas los na, twb pab tsis tau peb dab tsi na, ua rau peb txom nyem haj yam txom nyem ntxiv xwb na. Yog li hnub no koj los pom luag ua dab tsi, luag khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau saum internet, luag ua luam online, muag khoom online, khwv nyiaj li cas los yus yuav tsum los xyaum ua. Es luag txawj ces yus thiaj txawj, luag muaj nyiaj ces yus thiaj li muaj nyiaj. Ib puas yam tsav ces yeej muaj kev kawm nyob rau saum YouTube, nyob rau saum YouTube na. Peb no peb tsis kawm xwb na, peb kawm ces peb sau li cas los yeej tawm li ntawd na. Kev kawm ib puas yam tsav ua qhia yus ua yus lub neej na, qhia kev khwv nyiaj na, qhia yus ua li cas na yus lub neej thiaj zoo na, thiaj li muaj kev hais tias paub qhia me tub me nyuam ne, qhia poj niam me nyuam ne, txhim kho yus kom yus lub neej zoo na. Ib puas yam tsav no yog lawv tib qhia tas rau saum YouTube na yom, nyob tas huv si rau saud lawm. Peb no peb tsis qheb peb lub siab, peb tsis hloov peb txoj kev xav, peb tsis hloov peb txoj kev ntseeg, peb yeej tsis muaj txoj kev ntseeg loj yom, ces peb pom lawv khwv nyiaj ces peb thiaj lawv dag xwb, lawv dag xwb yom. Peb pom lawv muag khoom online ces lawv dag xwb, lawv ntxhua nyiaj, lawv xav tias ntxhua peb nyiaj noj, ntxhua tus ub tus no, dag tus ub tus no xwb. Vim yog peb tsis muaj txoj kev ntseeg, peb tsis muaj txoj kev ntseeg loj, peb txoj kev ntseeg nws me me li. Es peb pom lawv twb ua tau lawm los peb yeej tsis ntseeg, peb yeej tseem hais kuj kev luag dag xwb. Peb txoj kev ntseeg me heev, peb tsum hloov pauv peb txoj kev ntseeg, txoj kev ntseeg tsum loj. Yam twg yuav tau thiab tsis tau yus tsum paub yom. Yog tias peb tsis hloov ne, peb lub neej ces niaj hnub zoo li no. Tsuas yog ib hnub koj tsis mus ib ruam ho koj thauj ib ruam lawm ces koj lub neej tsuas muaj poob xwb. Ib hnub koj tsis muaj qhov hloov tshiab, koj tsis muaj qhov tias yuav ua kom tshiab, qhov no tsis tau ces ua lwm qhov lawm ces koj ib hnub ces koj lub neej poob qab zuj zus. Ib hnub koj tsis ua hauj lwm xwb ces 10 xyoo koj yuav yog ib tug neeg poob qab, ib tug neeg uas caum tsis cuag luag lawm. Zoo txoj kev luag niaj hnub taug mus ho koj ces koj nyob qhov qub koj tsis taug, ces koj lub neej tsuas muaj poob qab xwb. Kuv tsoom nkauj muam nraug nus Hmoob los kuv tsoom niam tsoom txiv, zoo siab uas txhua leej txhua tus tseem los noog kuv lo lus, kuv zaj video no thiab. Yog nej pom tau tias kuv hais tau yog thiab hais tau zoo no, thov nej pab share mus rau lwm leej lwm tus kom lawv tau paub los lawv tau pom. Es peb Hmoob lub neej peb thiaj li txawj paub yuav hloov peb lub neej kom peb Hmoob lub neej zoo xws lwm leej lwm tus, peb lub neej thiaj li yuav vam meej mus lawm yav tom ntej. Nyob zoo, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.